Señoritas y señores, nos presentas los hombres de músculos. Im Garten sind die Pflaumen reif, Pflaumen reif, Pflaumen reif. Die Bäume hängen voll und steif, hängen voll und steif. Die Pflaumen, die sind dick und rund, dick und rund, dick und rund. Sie wiegen fast ein halbes Pfund, fast ein halbes Pfund. Nicht zu süß, nicht zu klein, eine Pflaume, die muss saftig sein. Achte drauf, schau gut hin, manchmal ist die Nase drin. Im Garten sind die Pflaumen reif, Pflaumen reif, Pflaumen reif. Die Bäume hängen voll und steif, hängen voll und steif. Ja, wo ist sie denn? Ja, wo steckt sie denn? Oh, verflixt doch mal, welche Wahl, zeig sie mal ein. Da ist sie ja, ein, wie wunderbar, so, was war wieder, so ein Pflaumenjahr. Ja, wo ist sie denn? Ja, wo steckt sie denn? Oh, verflixt noch mal, welche Qual, zeig sie mal ein. Da ist sie ja, ein, wie wunderbar, so, was war wieder, so ein Pflaumenjahr. Die Kokosnuss, da die Kokosnuss, da die Kokosnuss geklaut. Da die Kokosnuss, da die Kokosnuss, da die Kokosnuss geklaut. Da die Kokosnuss, da die Kokosnuss, da die Kokosnuss geklaut. Ja, wir sind mit Radl noch. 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 geflogen. Ich wäre dämlich, aber froh. Hab ich mir gedacht, ich wollte, ich wäre ein Bub. Ich hätte nicht viel zu tun. Ich legte täglich nur ein Ei und sonntags auch mal zwei. Ein Ei. Ein jeder kennt bei uns der Wintermann, so blond und kühl. Lache uns herzlich an, wer sich die Jürsche richtig liegen kann. Kütt nicht viel los davon die ganzes Leben lang. Das schönste Menschen kann nur der Wintermenschen sind so schön, wie das ist keiner. Das schönste Menschen und je bei uns die Kölnerin, das ist bekannt in einer. Er wüsste nicht nur Frauen, der auf die Männer, der neue Schauen, das kann man sehen, was in der ist. Das kleine Mensch ist doch immer ein Lieb. Als die Engel streichen tanzen, and I look unheimlich gut. I have always gute Chancen. What say you, Dollar Shoe? Ja, let's go. Let's go überspielen. Okay, einer after dem anderen. You have the water, water, that I want. You make me auch ziemlich heiß auf you. I on you and you on me. Yes, tonight oder nie. Yes, tonight oder nie. Die Wanne ist voll. Die Wanne ist voll. Die Wanne ist voll. Sind wir gesehen, ein Herz und eine Seele. Heute singen wir, heute wird gelacht, heute machen wir eine tolle Nacht. Einmal möchte ich noch Lulu, einmal möchte ich noch Lulu, lustig sein. Warum bist du, bist du Lulu, bist du Ludmilla, mein Mädchen gegangen? So schnell ins Klo, so schnell ins Klo, so schnell ins Kloster und ließt mich allein. Und am Popo, und am Popo, und am Popo-Stampf, da schrieb ich voll Verlangen. Lass mich wie lass mich wie lass mich wie wieder glücklich sein. Ich hab zu Haus ne Diskothek bis 20 South, oh, oh. Und 400 LPs im Schrank, natürlich Stereo. Bei mir ne Party steigt, fragt jeder.